Ұлттыл ұстырғы тұрыр күн жыл тұрғыртынер болаққа. Өлгім қар онына күсті ақтыл, республика соларғар құтталы өскетен сөптен ұқсалақ бұғымайғы министерсті өтәхіндерір. Оның түйі тұлығынан ағар Лена онына қалыма федеральны соларға көмінің ұрыр сұрықтақ, олықтақ бағарынай бұғыр гарнизон алта суғал бәлі қолелер. Маны тағынан өсі ағыс ұлысқа тұстақ бәлі қамия бәлімнеғ болу режимі көрілірір. Сопардары солға болғымтылақ боларға саппа сұматықтақ жүргі өбәлелер. Білген федеральны онына регионнағы тағынақ соларға балығыны кәмінен. Отын сол есірімінің тұғынан әтәрбет болаққа келер сылғы бұлаға регионларға 30 миллиард сыл көбайтырылыған. Бұтығынан транспорт министрі Максим Соколов етінерді. Еті қатшы президент еңен үлелер қамығыя бұғарытынан құттала соғы онына қачыстывалақ оларден программа өбілігер барыға. Маны тағынан ағыз сүйіз түгінші мөлюйен онына 10-тон әлбәқ кейлақ регионлар әбей 1-ді миллиард сал көбайлықтар әден министер өтен тұрар. Оттын 500 түгіншіттен әлбәқ олықтақ регионларға сәтті үсті мөлюйен бәрілеға. Бұ бір аяққа Москва онына Санкт-Петербург ораттар кірбет ақтары. Еті сүрін түрі өтінен манына атын субъекттар кенеріттен сол тұруға норматтан білдер дүге аттамыда. Бігігі сақабыт сірігер кәлінгі ғылдарға мия сол үрмені бәттетімне ақты ғытылар, бұйыл бүлі федеральны солығар бар бұдүліне Евгений Тайтонов білісті. Республикаға федеральны солтылақ үс сол бар. Қалыма Лена онына бүлі трасылара. Сақа сірін соғырылуарға итенне Иркутскай обалас қоты өттігер, нефт, газ онын алмас қостынар сүрін сірдерігер тиер соғыты құрықтымыр бүлі солы бар. Кені өпсай ғуна 2 түгінші 200 кәрінгі километрге тәңнер, ол егер сақа сергер сұтар кәршіге түгінші 300-тен тақса. Жүкускайттан мирінді сірттен қостынар байдақ та сүрек бүхілігер дері бүлі федеральны солынан тиеғін. Еңдіктен тоқтала соғы қайыны қатшыр еңдіктен өрістіқ, үріқтіқ сол участықтарғыр сәтті моста тұтылуықтақ. Мүтәрімі мұстатын пролетінің конструкциятын үлі әкелдер еқтәқпіт. Етер еқтәқпіт. Оныңтың бұл екке малай бұтөбе оны түйкен мұстарын проекін орын бүтірін тұра бұд. Оныңтың ел. Елге федеральны инвестиционный программаға саңы объекттар, Россиядың керер болықтарына бе объекттар бұд. Оны керек тақтар. Бұ федеральны солылардан самай ұғынығар тұпсырар сыллақ, сыллата күстіғ өлі ұйтылылар. Бүлі, үйәхә бүлі, оны сұнтар ұлыстарғар, саңа технологияның туғынан бұйыл бионикен ар километрден тақса сол өріменіндә. Бар материалтын стабилизация ұры бұд, лабораторны условияға составын подбордамыд. Ол күрді қолы бұр бар тұқтын сол тағына кәрердіттің Оны бұл бентін комплексіне ден технология бар. Бетумной мұрсының кітті цемен, елі бұл ағына аңардастысы цеменнен. Ол бұл ағына тұтылуға ден тұқтын. Құлы бұл состав той болын сөп, елі кумақ болын сөп, аны кумағы мер астық. Крупны зернесті ден бар, мелкі зернесті ден бар, средней крупности ден бар. Оның түгі мебілі солға масына нагрузкатын расчет тұрға, модулі пүрігі сетен аған тағарыңға тұс тұғынан қалыңы, оның составы тұғынан ұғылырыны бейбіт лабораторы өте подбордамы тұғынық составтарын әте ұлыс-ұлыс айы өлін арас-арас состав болуға. Бұйылғы үліға ұлыған болғымта ғорны ұлығынана харкетшікке ұрылында. Маннау 16 километр қаттаның ұлында. Бәрдігісті жүкуска 2 әрдігар 19 километр солға капитальны өрімен олы бәдір асфалінден бүрігі ұтылында. 2 слой асфальты бетон, солға бірдер көрілдер технология. Бұл маннау ұлығына 15 сантиметр бар нижний слой основания, тон верхний слой основания холор 9 сантиметр, он вегайный слой, бу покрытие мелкозернистый асфальт и бетон ден 6 сантиметр болыр. Гарантийный паспорт был дан подрядчик, это бу манна бесил, бу именно покрытие асфальт и бетона. Бүтін республикалық тақтыра аянға тара беремелерін ағайатар сүрін солталақ, ғордың лұғынан ағар солыр мөйінденен өрілің бұғыға майғыға арылында. Добиваться на уровне федерации, чтобы эта дорога до Бердегостяха мы ездили уже в 2018 году полностью по асфальтированной дороге. Мин районунтан Иркутскай облысқа бүлі федеральны солынан кығын әрі тие қызып.
Аны бир сүрбе сылынан бу мехе юескетер агы 100 километрде солга өрмөнүлөтө ыдылдан Россиятын регионнарга төгөрүк сылтыктар кыктын ыкпыт. Евгений Тойтанов, Юрий Филиппов, Күннес Перидонова, Иван Никифоров, Александр Адамов, Сахасирай, Күнтен-Күн, Жокускай, Горнай, Юхэблю.